aku tak bisa terbang. Celana dalamku belum kering. Nasi yang dimasak hanya memancarkan aroma. Tak lebih. Semua gagasan yang tertuang di atas tanah meninggalkan rantai yang mengikat kakiku. Aku tak dapat terbang. Istriku tidur mengangkang. Tidak ada anak yang lahir pagi ini. Tumpukan sampah belum kujual. Musim hujan yang selalu datang pada subuh hari membuat sampah-sampah berembun. Tidak terhitung lalat yang menikmati sampah-sampah. Aku tak bisa terbang. Mimpi ini jauh mendahului nasi yang bertahun-tahun dimasak. Sarapan pagi cukup secangkir kopi dan sepotong pempek gandum. Anak-anak kami jauh dan beraroma tak sedap. Mereka seharga 500 ribu. Kami berada di tengah kota, selokan panjang, sampah-sampah menumpuk di meja kerjaku. Wajah-wajah kuning menatapku. Aku tidak dapat terbang. Mereka melempar batu. Kami terjepit di antara mobil dan asap. Aku melempar batu sekuat tenaga. Tinggi. Menghilang terdiam. Susi, aku tidak dapat terbang. Sampah-sampah terus menumpuk.